Гьуьрметлу юлдашар, эхиримжи вахтунда территориядин сергьятра авай состояние, ихьтин къалар, кӀулар, ихьтин кьурай хилер аваз хьуниз килигна, чи специалистри администрациядин рейдовый проверкаяр авуна. Хуьрера, рекьин къерехра, усадьбайрин патав хуьлера. Малум тирвал, исятда авай къайдадиз килигайла, чара авачиз глава района Нариман Шамсудиновича поручениедалди авунва план мероприятий по проведению общерайонный субботник авуна патахъай. Чаз куьне авунва план мероприятия, тестикьарнава гьар организациядал, ответственный ксарал, вири учреждениялди авадетнава. Вун лазим я хьи, квез малум тирвал, рекьин къерехра авай ихьтин куьлер, къванер, кӀарасар михьи авун патахъай гьар са руководительди, гьар са вичин организациядин, даже прилегающий территорияни кваз гьакӀ ава. Чна авуна план, гьа план доводитьнава вири руководителар администрациядин. За тӀалабзава вири агьалийривай, вичин зданидин сергьятра, рекьин къерехра авай кӀулар, кӀарасар, абур вири михьивилер авун. И патахъай план авуна, пландин бинедаллаз глава сельского поселения ответственный яз, вяз руководитель яз тӀалабда субботник авун пакадилай йикъа. Еке тӀалабун я квехъ, вирида и мярекатда гъил-гъилиз яна, кьиле тухвана, участвовать авун. Вучиз лагьайтӀа и михьивал им чи райондин чин я. Уьстен-уьсте гьарда вичин прилегающий территорияр, чпин магазинрин вилик патар, чпин кӀвалерин вилик квай хуьлер, цацар вири и михьна кӀанда. Михьивал чи, гьелбетда, виридан абур я. Михьивилин чи чал абур къвезва, чна тахьана хьайитӀа чи райондиз исятда эхиримжи вахтунда чизва, квез маса патарилай къвезва, мугьманар къвезва. Обстановка кӀанзава чаз михьивал хьана, къайдада хвена, гьакимат чаз сагъвал я, здоровье я, михьивал хвена кӀанзава обязательно, тӀалабзава виридавай гелни, виридавай стхавилелди вахар, вири кӀвалин хзайнар, аялар вири акъудна суббота, воскресеньедиз и михьивал хуьн.